Omogusi TV, obwansu bw'omogusi. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Oyo nomogano o sokoro yane. Sokoro yane buna botambe nabika bwokenyu. Gaki eyemo gatwarure kwatia ebitugi, sokoro nanchete gachire korwa ase abwate oboonchoreri bwaye aaria omochie o Nyabite, otwaimokia twagenda nonya ngochiroche. erinde twachigwateria magokoro chinko, rinde otobeke emete igoro, twarorie chinko, rinde sokoro oche ototenenera obe enyapara, erinde twareme ebitera bi'ogosumeka amatoke. Bono bono gatwarure roche gwatia chinko, kera omonto aimogetie ebitugi biaye mokono iga, twaikire nka, sokoro buna botambe okorangeria magokoro. Mong'ina Rosa, mong'ina Rosa, nomong'ina oye okabere orenge. Buna botambe akamoboria iga, Eisia riria riane riatigarete nonya ike, erinde notobundera gake iga, torie nomochokoro? Mong'ina Rosa buna aigwa igo, kominyoka riko, okoreta eikima ri'obori neibere iga. Basi gatokona koragera sokoro ogontebia, Yara, gote ntobatigere orogongo oro, gote ntobatigere ense eye, nonya nenka eye iga, bwango mono nintigere abasomoke. Bono bono, ase engencho ng'a binto mbio ntigeire, nontigere agatigera onde. Koyara, ense eye noyeegwa yonsi mocha mpaka bosongo, sugusu, goika Irianyi, nonye nkorwa iga aiga ase ense y'abanto abamwamu goika mache ng'umbu, onye tokoba omonto obwate ekerengererio geikeranete tegogokonya. Yare ense eye goika obe omonto okonacha ekina rimo giakora emeremo, toba omonto oburukaine buna omogaka morumbwa na omong'ina oye. Inche bono konaigwa morumbwa, nkamanya ng'a igo omogano ochakire. Sokoro ogontebia yara. Omogaka morumbwa, noyomo bw'abagaka twakinete komo, nachete akanywa omong'ina oye ore korokwa Bochaberi, korwa iga aaria nyakegara kemo ria bobasi banga bogana. Yara, omogaka morumbwa, korwa obwana gatokona gokina, nonye nekero twachia koba abasae banene iga, Tokoigwa nonya ng'ombe tochie korisia riicho ri'abatata baito. Omogaka oyo iga are kworokia obworo, mara aange iga are koba buna omonto oburukaine, otabwati ekerengererio. Nabo moratebe ng'a toire chiombe roche, ocha gotaboka kamwe akagenda amagoro atano gochia bosio. Nabo mogoika roche, obeke ekerengererio omongere enyoni egoeta yara. Ogochia komongera gose nenyamucha era, ogochia komongera gose ne riuta twote, ogochia komongera gose nenkong'o ntamote, matuko ande tomotiga roche, yarocha gotoka osundogete. Mogaka oria agakina nembwa eyio, nonya nekero achia konywa omong'ina oye bochaberi, egatoka ng'a taisaini mogaka, ase eng'encho tabwati kerengererio. Nonya nekero oboremo bogwatwa okoborigwa omogaka morumbwa, ng'ai tokobeka? Iye, baisia, motakobeka nonya nabwo. Ekero nonya ekeng'wanso kere ase enka, mogaka morumbwa, ng'ai togokobekera ekerogo? Iye, inche namombekere nonya nonya ngochia abwo amatoke ime, ntingoikaransa gogicha mong'e ekeriero ekio. Mogaka morumbwa akaba omonto otabwati omosimamo yara. Embwa eria ekagera bagatwara obotaka obonge nomong'ina oye Bochaberi. Ekiagera omong'ina Bochaberi nonya ore goteema, amochani abe ng'a nanyorwa, baanekerete obori isiko goika botwerwe nomogaka morumbwa noare. Emochani ebe ng'a omong'ina. Bochaberi nanyorwa, nonya nemori iga ekogonka, ekiagera mbakairwe nonya ng'ombe sagare. Bakamenyera obotaka amatuko amange, goikera babwate akanyomba agasinini ase bare korara. Ngaki eyemo omogeni akabatara chinsa chia mogoroba, ang'e ensa eyemo ibere iga chia mogoroba. Mbabwate kende, igo babwate eisia esinini, mbabwate nomotere, Gaki tiga ntebe nekebochi, erinde totebe netiba-tiba, konya baburukanirie, babegete ang'e, erinde barie, baganye mambia ase rigoki gochia. Yare omotari oria kabatara nere omogeni, bakoborania ng'aki togocha gokora omogeni. Omong'ina bochaberia ogoteba yaya. Mbuya twetige, omogeni anyore egento akoria. Omong'ina bochaberi, okoa omogeni endagera eria yara. Omogeni oria akaria agaaka buya, naende bakoborania, ng'ai togocha korara. Omogaka morumba buna botambe, ere iga aganyete atebe natebire aria iga igoro, ere nabo akorara. Natebigwe asoke asike orare egetenga ime. Ere iga are tayare, omong'ina bochaberi, goaka esabu ya bwango, okomunyoka mwang'ina biara, okong'usa ekiige, erinde ogoteba ntwe tokorarera ekiige, ebichancha bibi twakarareire, nabio omogeni akorarera, erinde gose narare buya. Yaraba akorarera ekiige kobabara chimbaru obotuko obogima. Maambia chuni omotari omotari oria okoboka. Erinde ogotaka kobaa obwaeri, na kobatebia ng'a mbuya mono ase amaya mwankoreire. Korende akababwata amagoko akabatebia eng'ana eyemo, Rero iga, ase amang'ana atato morasabe, korwa bono goika rioba rikoirana bosongo, gose omobaso gokorima mogoroba, namonyae gwonsi. Naende nairoreire, ase amang'ana atato morasabe, rero gochakera etageka eye nkorwa iga aiga, goika ekero erioba rikorimera, namoyanyore onsi. Omotari oria akabaa obwaeri, akabasesenia akagenda. Omong'ina bochaberi akaba okorengereria mono. Nki gose ngosaba? Chibando, omogondo, ki gose ngosaba? Engaki eyio omong'ina okonyoria omogaka ng'a omogaka, mbago twatebigwe tosabe, naye gotesaba. Mogaka buna botambe, ogwetumata, kona korengereria, nki nkoboria, nki ngosaba? Rituko rikagenda, ense eyemo egaika, eya kabere egaeta, eya gatato, eya kane, eya gatano, mpaka eya gatano rimo. Eya gatano kabere koyaika, amara amake ase amara amanene asoire koria amake, chinsa nchiria, esese yariete omonyene, bono enchara yagabachaka. Koba na omong'ina akaba okona koinyoria omogaka, Omogaka nimanyete aye ne rinyanda mbe, na egento oganyete. Igo twatebigwa tosabe amagana atato. Chiatigere chinsa isato iga, rituko riere. Omogaka oria, chigoika chinsa ikomi, igo gwatebetigwe ng'a goika chinsa ikomi na emo, amang'ana ayio aerire. Gochika chinsa ikomi, omogaka oria akaimokia amaboko agateba iga, Ee engoro, onye nkwang'a rini risambe, neikima, ango naba buya, erinde mbe chinguru, isabe mono. Buna akora gokwana ayio, yara egetabo kegocha kebwate rini neikima. Omong'ina ogochia korigereria okoirianyeka mono, ogokumia ng'a omogaka, omogaka. Gwasaba endagera, otagosaba egento kia misi, igo obwate omonguru atagoonchora, akoe omotwe onga obwa engoko, ekiagera okorengereria buna engoko. Mogaka oria, ense eria eria eria, omotwe oye ogoonchoka okoba obwa engoko yara. Bono ikomi na emo chigochi gotacha. Kobaichanete barigereranetie, ng'aki omogaka aba buna engoko arache abuge buna twoni? Naende omong'ina okoboria iga, Ee, engoro, ng'iranerie omogaka one omotwe oye, erinde abe mwanyabanto buna arenge. Kagokora amasabo ayio, chiata chiria ikomi nemo, omogaka oria akenanerigwe omotwe oye. Bakorigererania, bakonyora enchera eria barenge korwa kare, nero bare, ne chinsabaetu chi'ogosaba chiaerire, ase eng'encho y'ogotatwara ebirengererio bw'okonyara konacha ekina rimo, ng'a nokobee togochia gose nokorio. Sokoro akambete enchara yaye botambe agantebia, Yara, kaba omonto okorengereria are, nario orakonyeke ense eye. Omogano o sokoro yane, abika bw'okenyoreire, nyakunguru ya bonyegoba, goetera Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.